Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali naali baadiŋ maa la Honorable Omar Boni. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲa n na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la. Adama Barrow si katake baake, i te a ke la noo. N ka a fo i le doroŋ, i ye a loŋ ŋa a fo jaŋ moolu, ɲiŋ be diyaamu la moolu ko n ka i ɲaamindi le. Moolu ko n je ka a ɲaamindi le. N ko i ye ko n te Adama Barrow ɲaamindi la noo. Adama Barrow niŋ seetaanoolu niŋ naafikoolu le be dookuwo la. Niŋ moo niŋ seetaanoo niŋ naafikoo be dookuwo la, a niŋ a be ɲoo kaŋ. Ite ka kuma kendoo miŋ fo a ye, ite be ka opportunity soto i ye naka a la, i ye a yaamari. Wo naafikoo niŋ wo seetaanoolu miŋ be a bala, ite ye kuma kende wo kuma kende fo, niŋ i ye wo moyi, itolu ka naa kuma doo le fo a ye miŋ ye a loŋ ko a be a filindi la wo la. I ka kuma doolu le fo a ye miŋ maŋ ke tooɲaa ti, ate ka wo le muta. So Adama Barrow ka i lamoyi moolu minnu la, aniŋ a ka kumoolu minnu muta, aniŋ a ka minnu ke, wolu maŋ ke taarambulu kende ti, wolu mu tiiɲaaroo dammaa le ti. Anduŋ Adama Barrow, ɲiŋ tiiɲaaroo te Adama Barrow wati la noo. Ɲiŋ tiiɲaaroo te labaŋ na. Dadaaroo le be labaŋ na. Dadaaroo be labaŋ na daa wo daa, Adama fanaŋ niŋ mansakundaa be tiiɲaa la le. So a be teŋ ne. Niŋ m be diyaamu la nuŋ, moolu ka a fo n ye i ka a ɲaamindi, n ko i ye wallahi Adama niŋ nte te ɲaameŋ na noo. Naafiki baa le be Adama bara. Wolu te banku dadaa kuu to. Adama la mansakundaa dookuulaalu te banku dadaa kuu to. Moo dantaŋ be Adama la mansakundaa kono. Wolu te banku dadaa kuwo to, wolu te kayira kuwo faŋo to. Hani, wolu be moo filindoo dammaa la. Wo le ɲiŋ corruptionoo saabu naafuloo be kasaara la, i be moolu ɲaawo la, i be moolu provoke la. Adama niŋ nte te ɲaameŋ na noo. Ali a juubee, m bee ŋa n na memory flashback. Biriŋ Adama siita ɲiŋ bankoo kaŋ fo bii, mansa be siiriŋ bankoo kaŋ, a maŋ tara dookuu la, kuu kiliŋo dammaa le be a bulu. UDP-nkoolu le ka ke teŋ, UDP-nkoolu le ko teŋ, UDP teŋ, i be sii keloolu la, niŋ i winta, UDP be teŋ ne, UDP le ɲiŋ ke teŋ teŋ. Adama Barrow ɲiŋ misiroo dammaa le be a bulu. Fo ntolu te Adama condemn la ɲiŋ na baŋ? Ɲiŋ siikoo niŋ UDP be teŋ teŋ, Adama stop la a la baŋ? Bari wo le fanaŋ naata muruŋ kaŋ kotenke bankoo diŋolu ye wo le je. Ali i miira baake baŋ, Adama la diyaamoo bee mu muŋ ne ti, banku diŋolu? Fo ŋa Adama kede parti keloolu la baŋ? Ŋa Adama kede ka bula political party le noo kaŋ baŋ? N ko oppositionoo aniŋ jalayiroo, niŋ wo maŋ soto banku wo banku kaŋ, mansa miŋ be siiriŋ, i maŋ lafi oppositionoo la, i maŋ lafi jalayiroo la, ite mansa buka succeed, i ka fail le. Kaatu mansa ɲanta oppositionoo soto la le. A ɲanta moolu soto la minnu be a jalayi la, minnu be bula la a la mansakundaa noo kaŋ ka a kisikisi, wolu le ka mansa maakoyi. Niŋ mansa balanta wo la, wo mansa maŋ ke mansa kende ti. Because niŋ i lafita kendeyaa la, i be soŋ na jalayiroo la le. Fo a be ke la tooɲaa le ti baŋ, fo a be ke la tooɲeeroo le ti baŋ. Bari i ɲanta soŋ na a la le, anduŋ i ɲanta soŋ na oppositionoo la le. Bari Adama kabiriŋ muŋ tuma, kabiriŋ cuku, Adama niŋ a la political party niŋ a la mansakundaa, diyaamu wo diyaamu UDP be teŋ ne la, a be teŋ. Bankoo diŋolu suulata miŋ na, i buka wo fo n ye. Bankoo diŋolu ka miŋ ɲininkaa, i te wo fo la n ye. Bankoo diŋolu la bataa daa, i te wo fo la n ye, wo be baŋ na ɲaadii le? Bankoo diŋolu la mantooroo niŋ i diŋolu la deportationoo. Bankoo diŋolu la faa niŋ i la buutee niŋ i la kenoolu buusee la. Adama buka diyaamu wo to feŋ ne fo wo to. Bankoo diŋolu la jaati kendeyaa, a buka feŋ ne fo jee. Hani bii baluwo maŋ talaa, a be sele la, fuwaaroolu be bataariŋ. Hani bii booroo maŋ sono taloo to, m be n faa miŋ bee la. Bari i ka naa muruŋ kotenke i be a fo la n ye UDP le be teŋ, UDP be teŋ. Bankoo diŋolu, n te ɲiŋ stop la baŋ, moo kiliŋo, kuu kiliŋo? Kabiriŋ sanji 7, Adama Barrow be ɲiŋ kuu kiliŋo dammaa le fo kaŋ n ye. Hani wo maŋ je noo, ŋa a je ko a maŋ tara feŋ ke kaŋ. Bankoo diŋolu maŋ je noo, n ɲanta n je la le waayi. I fanaŋ ŋa n je nuŋ waayi. Wo UDP niŋ i ko ali mu buwaa ti, ali moo dee naani siŋo ti, ali ye a ke ɲiŋ kesu suusaaraŋo ti. UDP-nkoolu, niŋ Adama Barrow ko ali mu buwaa ti, ali taa dee naani siŋo ti, ali ye a ke ɲiŋ kesu suusaaraŋo ti. Ali be wo le ke la, niŋ ali maŋ wo ke, Adama ɲaa dunta ali la ɲaameŋ, a be danna tambi la le de. Adama Barrow la ɲaaduŋo danna tambita le de. A niŋ a la mansakundaa. De kuu kiliŋo i te loo, UDP le. Hani i faŋ ka a loŋ ko UDP nte de. I ka a loŋ ko ɲinnu maŋ funti UDP kuu la de. I funtita bankoo la kuwo le la. Bari a si funti a ko UDP. Moo le ka funti banku kuwo la, i ka funti i ka a fo UDP. Hani NPP le funtita jaŋ saayiŋ, i be a fo la UDP-nkoolu le be NPP-nkoolu kono, wala niŋ i ko i ye funti. I be a fo la ɲoo ye sulu saajiimaalu le be n kono. Wo sulu saajiimaalu, ali ka naa i lamoyi la. Hani NPP-nkoolu le ye tooɲaa fo Adama Barrow la mansakundaa ma, i si a fo sulu saajiimaalu, a maŋ tara NPP. So, komiŋ faniyaa foolaa party le mu wo ti, bari tooɲaa foolaa party mu UDP le ti. Bankoo diŋolu faŋo ɲanta ɲiŋ ne je la doroŋ. Saayiŋ i ye a je ko Adama wo ye a loŋ wo te kuu kaŋ. Bari UDP-nkoolu, i be ali samba kaŋ ɲaameŋ, niŋ ali ye a muta niŋ tiimiŋo la. Walla tii, a tii le be atolu miŋ na. Niŋ ali ye a muta niŋ tiimiŋo la, tii le be atolu miŋ na. Atolu te tii miŋ na de, tii le be atolu miŋ na. A ŋa tanu doroŋ. Ɲiŋ bankoo, salatu ala nabi, a te faliŋ na niŋ wo la de. Sumuyaa kono ka jii sumaa miŋ kesi, a te faliŋ na niŋ wo la de. Ɲiŋ bankoo be minnu bulu, ntolu bee ŋa i loŋ ne. Maafiyaalu dammaa be wolu le bulu. Tiiɲaarilaalu dammaa be wolu le bulu. Moo wo moo sobita ko Adama la mansayaa te labaŋ na, a te labaŋ kuu la, a bee be deyi la le. Wo le mu Adama la ministersoolu bee deyi. Ali ka Hamed Bah diyaamu kaŋo moyi le. Hamed Bah, ali ka a diyaamu kaŋo moyi le. Ministre jamaa le be deyi la de. Because i ye a loŋ ne Adama ka a kuŋo tiliŋ daameŋ. Adama niŋ minisita faŋo be ke kacaaroo saaɲiŋ. Adama niŋ be Sidi Njaye le bulu, APRC-nkoolu le bulu, a be Tabro bulu. A be wo le bulu, a lafita miŋ na a ka wo le ke. Niŋ a ye minisita miŋ kumandi niŋ boru baa ye, a ye faniyaa fo a ye, niŋ wo nte i be a bayi la. Wolu fanaŋ maŋ wasa. So ɲiŋ bankoo te faliŋ na noo salaatu ala nabi la. A te faliŋ na noo jii sumaa miŋo la, i ye konto, i ye siima, i ye daa saama. I ye jii sumaa miŋ, i ye kono tiliŋ santo. A te faliŋ na noo wo la de. Ɲiŋ bankoo be faliŋ na kandi kandoo dammaa le kono. Jii kandoo. Jii kandoo miŋ be i bulu ka a fayi moolu kaŋ. A be faliŋ na wo dammaa le ɲaama. Bari ka faliŋ salaatu ala nabi. Hani, wo be laale la kata kuwo le kaŋ. Salaatu ala nabi be laale la kata kuwo le kaŋ. A naa faliŋ. Bari sooneyaa kono, Adama ɲiŋ be, Ala jiibee, jamaa le be mariŋ bankoo la. Suŋolu, naafulu suuɲaalaalu, bankoo la tiiɲaalaalu, moo faalaalu, moo buuteelaalu, naafikoo, moo meseŋo, jeenoo, tapaleyaa, wuliyaafoo, kase, no, ɲiŋ bankoo be moolu minnu bulu, bankoo ka taa ɲaameŋ moo bee le ye a loŋ. Saayiŋ ɲiŋ wo si tara noo moo kuruŋolu bulu. Wo moo kuruŋolu lafi kendeyaa, ali a fo n ɲe moo kuruŋ jamaa le ka lafi kuu la miŋ ye a loŋ ko a be ke la kendeyaa le ti. Kuruŋyaa nene maŋ lafi kendeyaa la. Kendeyaa nene maŋ lafi kuruŋyaa la. Peace niŋ conflict lemu. When they clash together, they are always a crisis. When they clash together, it's crisis. Peace and conflict, when they clash together, it's crisis. So always, ɲindoŋ ka absent le niŋ ɲindoŋ bi jee. Niŋ i ko what is peace? Peace is an absence of conflict. Niŋ i ko what is conflict? Conflict is an absence of peace. Niŋ ɲindoŋ bi jee, ɲindoŋ ka taa le. Niŋ ɲindoŋ bi jee, ɲindoŋ ka loo jaŋ ne. A ka ke wo le ɲaama. Niŋ peace be buŋ kono, fitinoo ka tara looriŋ bundaa le to. Niŋ fitinoo be buŋ kono, peace ka tara looriŋ bundaa le to. So a be teŋ ne. So woto fitinamoo nene maŋ lafi kayiramoo la. Bari kayiramoo fanaŋ nene maŋ lafi fitinantuŋo la. Wo le naa niŋ fitinantuŋolu be maraloo la, naafikoolu niŋ moo kuruŋolu be maraloo la, wo bankoo ka tiiɲaa, ka tiiɲaa ne maa semboo ka wara le. Kaatu janniŋ kendeyaa be kele la fo a ye bondi jee, wo ka a tara itelu ye bankoo dundi problemoo kono. Wo ka a tara bankoo kasaara. Wo ka a tara moolu dundi ɲoo la. Wo ka a tara fitinoo dundi fo a dana tambita. Hani wo bankoo fitinoo banta jee, kayiroo naata, janniŋ moolu be ɲoo moyi la, a ka time taa le. Saayiŋ reconciliation dammaa le ka tara keriŋ, ka duŋ ɲoo kaŋ, ka kacaa, ka alifaalu kumandi. Reconciliation naata walla n be ɲoo moyi la ɲaadii le, n ka ke family kiliŋo ti. Adama Barrow le ye n dundi ɲoo la, a niŋ a la mansakundaa. Ate dammaa le mu, ntolu le bi jaŋ. So reconciliation tiimoolu si wuli. A si a tara Adama ye tiiɲaaroo ke fo ka baŋ. A dalita, donte wolu te ɲoo moyi la. So bankoo be taama kaŋ teŋ ne. N ɲanta hakkiloo tu la baake le. N na diyaamu labaŋo, wo le mu, n bi naa muru na jee koteke. Coalition Progress 11-11. Bankoo diŋolu, moo kana tu kooma, ali funti. Ŋa funti nuŋ ŋa n na bankoo bondi problemoo kono. Ŋa funti nuŋ ŋa n na bankoo la ɲantoo kele. Ŋa funti nuŋ ŋa bondi n be miŋ kono. Niŋ n maŋ funti n te bo la a kono. Adama bika wo miira. Adama niŋ moolu le bi jee be kuŋo le. Ali ye ɲaato taa jamaa la, a be ke mansakundaa kono. A ti jee. A ti jee. N na kuma labaŋo koteke. Adama Barrow niŋ miŋ be siiriŋ UDP-nkoolu kamma. Niŋ UDP ye Adama muta niŋ jooteyaa la, niŋ i ye a muta lightly, wo miiroo te Adama Barrow bulu, moo miŋ be siiriŋ i kamma. A be siiriŋ i kamma, niŋ ate le be maraloo la, ite te maraloo la. Anduŋ miŋ be a bulu, wo le mu ka i tiiɲaa, ka i kasaara, ka i dubeŋ. Ite be miiroo miŋ kono bii, wo ye miira 10 ne soto ɲaato. Is far ahead of you. Ɲaadii, a la miiroo miŋ a ka a soto ite la, a be ite tiiɲaa la ɲaameŋ, wo le ka ke a la programoo ti. Ite be miŋ kono, i ka i miira wo le la. All right. Niŋ wo be a bulu, a ka programoo minnu landi, niŋ i maarii kuŋo maŋ beteyaa, i bika kisikisiroo ke i faŋo ye, i bika korosiroo ke i faŋo ye, i bika a suutee noo. So, wolu le be signaloo be naa kaŋ tentiŋ. Saayiŋ a lafita ɲapilaŋ kaŋ ne sip. I ye a loŋ foloo a ka a feeretoo ke le. Saayiŋ feeree ɲiŋ tiiɲaata le. Saayiŋ a lafita ɲapilaŋ kaŋ ne sip. Niŋ naa dunta ɲoo to ka i na ɲaatonkoo le muta. Adama bo le kuwo to. So niŋ ŋa Adama muta, ko n ka a muta le lightly, wo le mu ka feeretoo muta. I te Adama Barrow feeretoo muta la noo. N be feeretoo muta miŋ na, wo le ti ko, a ka kuwolu minnu tiliŋ na, niŋ ŋa wo kuwolu taa niŋ feeree la, n ko n ka n na feeree le landi. Walla a ka kuwolu miŋ tiliŋ na, niŋ n ko n ka wo kuwolu muta niŋ sooneyaa la, Adama Barrow be miŋ to, a be taa la through le against UDP political party. Bari niŋ a ye kandi kandoo ɲoriŋ kaŋ, ŋa a muta niŋ kandi kandoo la, ŋa kandi kandoo murundi a kaŋ. Wo le be n dahandi la Adama Barrow bulu. So Adama be lafita n samba la teŋ ne. Ali ye paree de. Ali ye paree. Assalamu alaikum, n na baadiŋ Honorable Umar Boni. Ɲiŋ bankoo ka taa ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo dunta problemoo kono le, problemoo miŋ ye a loŋ ko a be lenkejoo le to. Ɲiŋ bankoo dunta problemoo kono miŋ danna tambita. Ɲiŋ bankoo dunta problemoo kono miŋ ye a loŋ ko a kontoo koleyaata. Ɲiŋ bankoo duŋ hadamadiŋo ka lanjuru wo lanjuru soto a la baluwo kono, ɲiŋ bankoo be wo bee le kono. Anduŋ ɲiŋ bankoo meeta diyaamu la, n ka a le ko, ɲiŋ bankoo Adama be n dundi la fitinoo kono le. Adama Barrow be n dundi la keloo kono. Adama be n niŋ banku doolu fayi la ɲoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ bee fo ali ye n ko, Adama be Gambia niŋ banku doolu kelendi la jaŋ ne. Adama be bankoo diŋolu dammaalu kelendi la. Adama be siyolu kelendi la. Adama be political party dammaalu kelendi la. Adama be bankoo diŋolu niŋ bankoo la diŋolu la security kelendi la jaŋ ne. Ŋa ɲiŋ bee fo ali ye jaŋ ne. N be wo le kono. Niŋ n maŋ hakkiloo tu, Adama be ɲiŋ bankoo tiɲaa la, tiɲaari ɲaa la miŋ jawuyaata, a niŋ a la mansakundaa, andi itolu dammaalu mu, bankoo diŋolu bee la problemoo le mu ɲiŋ ti. Woto bankoo ye problemoo miŋ ti ko, Adama Barrow be n push kaŋ miŋ kaŋ, wo le n dammaalu ye fitina ŋa ɲoo faa, ate kuŋo ye kana, a be ɲiŋ dammaalu kuwo to. Bankoo diŋolu ɲanta ɲiŋ loŋ na, ɲanta ɲiŋ suutee la le. Ŋa taarambuloo taa miŋ be bankoo diŋolu dahandi la. Ŋa taarambuloo taa miŋ be nafaa la. Bankoo te dookuu kaŋ, bankoo be tiɲaa kaŋ. Bankoo bee le be problemoo kono. Adama Barrow ka la neenee ka political party coodi n ye ko wo le be wo kooma. Political party te feŋ kooma jaŋ. Because political party buka moo la naamoo muta i bulu jaŋ. Adama Barrow niŋ mansakundaa le ka naa naamoo muta. Wo naamoo ɲanta duŋ na daameŋ, Adama Barrow niŋ mansakundaa le ɲanta naamoo dundi la wo to. Bankoo diŋolu ye dahaa soto. Niŋ wo maŋ duŋ jee, ite ka political party coodi, wo political party ye semboo soto miŋ ka wo naamoo muta sako ka dookuwo ke? Ite miŋ ɲanta bankoo dookuu la ka bankoo diŋolu dahandi, i maŋ a ke. I ka wo laa political party kaŋ. I ye bankoo dundi problemoo kono, bankoo la problemoo be lafaa kaŋ ne. Sidi Njie ye ɲiŋ balafiriŋo niŋ ɲiŋ kuulombaliyaa kumoo miŋ fo, ɲiŋ ɲanta bankoo diŋolu dundi la ɲoo la le. Ali taa Doctor Samateh borosee. Ali ɲiŋ nonsense jiibee. So bankoo be taa kaŋ teŋ ne. N si hakkiloo tu baake. N na bankoo be problemoo kono miŋ danna tambita. Niŋ n maŋ a bondi a kono, a be fitinoo dundi la bankoo kaŋ miŋ danna tambita, a be ke la fitina ti miŋ ye a loŋ ko a be danna tambi la, a be kasaaraloo dammaa le sii la Gambia la. Gambia fuwaari banku miŋ be ko Gambia. N maŋ faŋo soto noo, baluwo maŋ sooneyaa noo, dati kendeyaa maŋ sooneyaa noo. Wo koolaa mansakundaa ka n dundi fitinoo kono. Niŋ wo fitinoo maŋ mandi, n dammaalu ye ɲoo kasaara koteke. Ate ko security le be a bulu, i be a kanandi la le. Adama Barrow buka ɲiŋ bankoo je ko a ɲanta faliŋ na de. Adama buka ɲiŋ bankoo je ko a ɲanta a dookuu la le de. Niŋ a ye a je ko a ɲanta faliŋ na, aniŋ a ɲanta a dookuu la, a be a ɲaa tiliŋ na miŋ na, a be wo je la le. Bari a ɲaa tiliŋ miŋ na, wo nte dookuwo ti. A ɲaa tiliŋ miŋ na, wo nte falindiroo ti. Adama a ɲaa tiliŋ miŋ na, wo loŋ fitinoo ti. Sidi Njie ye ɲiŋ miŋ fo député moo to, fitinoo lemu. So hakkili tubaa le be Adama la maraloo koto. Ŋa n na bankoo bondi nuŋ. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, Coalition Progress le be funti la November 11. Bankoo bee funti, ŋa n na bankoo claim Adama Barrow bulu. Ŋa a claim a bulu. Bari janniŋ wo ka sii, i be miŋ to, UDP nkoolu, niŋ ali ye Adama la mansakundaa ye ali maa, niŋ ali ye Adama maa niŋ jooteyaa la, a te work la. Adama niŋ a be maa la, a loŋ ko a ye maa ye n bee faa, walla ntolu fanaŋ si miŋ ke noo ŋa wo ke. Adama Barrow si n bee faa, kaatu a lafita wo le la ko a be UDP faa la le. So a si n bee faa, bari n lafita miŋ na ŋa wo ke. Niŋ wo nte, niŋ a ye mankonka saba kooma le jooteyaa, a te work la de. Ɲiŋ bankoo ɲiŋ, a te bo la Adama Barrow buloo kono musulahaa la. Salatu ala nabi, a te bo la a bulu wo la. Abubacarr Jawara bankrupt, a be kodi kuwo to. I ye planoo laa, ŋa kaari muta baŋ, niŋ ŋa a muta UDP nkoolu be mammaŋ na le. So, wo le naŋ ko UDP nkoolu si hakkiloo tu baake. Bari niŋ n be duŋ na kuu wo kuu kono, ŋa duŋ jee do or die. Niŋ n be duŋ na kuu wo kuu kono, n kana muruŋ kooma, anduŋ ŋa a ke do or die ti. Niŋ ali ko ali be kuwo jokosi la, ali ye muruŋ kooma, Adama Barrow be kuu wo kuu to, a be succeed la le against UDP. Adama lafita UDP le dendi la, a te i dendi la noo. Adama lafita UDP nkoolu muta la ka i la ɲaatonkoolu arrest pour ka UDP political party faa, anduŋ a te n faa la noo, because wo le be a bulu, a ko a be UDP tee la le. So a be a tee la ɲaadii le? Wo lemu ka n la ɲaatonkoolu muta, komi niŋ ali ye n la ɲaatonkoolu muta, ali bee ye ŋooma, ali ye saba kooma. Walla, batu niŋ i ye n la ɲaatonkoolu muta, ŋa i arrest. I si a je party ye tee, a ye janjaŋ, moolu ye discourage. Adama be ɲiŋ ne kuwo to. Adama te ɲiŋ kuwo to ko, bankoo tiɲaata n bulu le, ŋa bankoo la naafuloo bee kasaara le. Minnu ye bankoo tiɲaa, n be wolu le taa kaŋ dookuwo la koteke. Bankoo diŋolu, wolu ye dimbi, wolu be kamfaariŋ. Bankoo diŋolu be n against kaŋ wolu la. Ɲiŋ te UDP kuu ti, ɲiŋ mu banku kuwo le ti. Adama buka wo je de. Adama lafita a je la le a ye UDP kasaara. So woto UDP nkoolu, n be duŋ na kuu wo kuu kono, niŋ n be duŋ na jee, ntolu le ko n be duŋ na jee, n kana muruŋ kooma. N maŋ Coalition Progress fo de, UDP te wo to de. Bankoo diŋolu le be wo kono, Coalition Progressive. UDP te wo to de, bankoo diŋolu la concern loŋ wo ti. Wo mu bankoo bee la problemoo le ti. Niŋ wo luŋo siita bankoo bee funti. Bari UDP nkoolu fanaŋ, niŋ i be n na ɲaatonkoolu maa la, i be n na ɲaatonka wo ɲaatonka maa la, niŋ UDP be duŋ na ɲiŋ kono, i si a loŋ ko n ka duŋ jee do or die le la, n maŋ taa muruŋ na kooma. Because Adama be n maa kaŋ wo le kamma, pour ka n kasaara, ka n arrest, ka n buutee, pour ŋa muruŋ kooma ŋa sila. Woto niŋ Adama Barrow be n maa la, a be n maa la, anduŋ n ɲanta retaliate la le. We need to respond back. Wo lemu ɲiŋ ti ko n ɲanta muruŋ na Adama kaŋ ne, komi niŋ i ye n maa n ɲanta n joo la le. Woto ŋa paree. I daa ye n faa wo ŋa baluu. N be paree la le. Niŋ n maŋ paree doroŋ, Adama be kutu la n na le. Because Adama be wo dammaa le noo kaŋ. A be wo dammaa le noo kaŋ. I ye a loŋ, bankoo diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Abubacarr Jawara ye kidoo dundi jaŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko trespass baa loŋ, it is against the law, violation of Gambia constitution. Private moo miŋ maŋ tara mansakundaa kono, palaasi te a bulu mansakundaa kono, businessman o loŋ. Wo ye kidoo smuggle, a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo a loota a ma ko ate le ye a smuggle. M maŋ a je i ye Bubacarr Jawara arrest, m maŋ a je i ye kuu ke a la. Ntolu la black sand miŋ be Sanyang, Bubacarr Jawara nene marata a la nuŋ, fo bii a be ate le bulu, hani saayiŋ m maŋ a loŋ. Bubacarr Jawara nene maŋ arrest, kuu nene maŋ ke a la. Drogo dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Minnu be wo drogo la duŋo kooma, hani saayiŋ m maŋ a je i ye moo arrest a kono. Because drogo be ka duŋ bankoo kaŋ, mansakundaa dookuulaalu, high profile maŋ tara a kono. Diiloo loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ mansakundaa la high profile dundi jee, niŋ i ye i muta i ka duŋ problemoo dammaa le kono. So, wo le naa hani ɲiŋ kidi kuwo fo a keta zero ti. Wo le naa hani ɲiŋ drogue kuwo a keta zero ti, because i be jamaa le muta la, minnu faŋo ka moolu muta, wolu le be a kono. Komi Abubacarr Jawara, fenke, Docteur Samateh be ɲiŋ kisikisiroo kono ɲaama, a maŋ ɲaŋ na tara la jee. I buka a je i be a faasaa kaŋ. Ŋa miŋ fo a maŋ naa. Ok, m bi naa la wo to le koteke. Saayiŋ, a be wo le ɲaama. So, saayiŋ, wo be Abubacarr Jawara, ɲiŋ bee ka ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari n ka a je i ka taa dindiŋolu niŋ taayi muta Johnson kuŋo to. I ka i ke samba kiitiyolu la. So, ali a jiibee de. Bankoo miŋ be a toora kaŋ, miŋ ka bankoo faa, miŋ ka bankoo kasaara, ka dindiŋolu dundi problemoo kono. Dindiŋolu ka a soto daameŋ. I ye wo maarii tu jee. I taata moolu noo kaŋ minnu ye a loŋ ko i wolu ka taayi le saba. I ye a loŋ Abubacarr Jawara te a fo la, ate maŋ kidoo dundi jaŋ. I ye a loŋ nte le ko ate le mu. All right. Bari wo Abubacarr Jawara, wo le ko a ka Mod Sabally samba kiitii dulaa, nte maŋ a loŋ fo Adama Barrow ye a bankrupt ndi le baŋ, m maŋ a loŋ. Because Adama Barrow, ɲinnu maŋ Adama Barrow loŋ. Adama Barrow ka i use le, at the end a ye i dump. Kuu fula le bi jee. Abubacarr Jawara, a bankrupt le, a maŋ a loŋ a be kodoo tap la daameŋ. Because ŋa a la diyaamoo moyi jaŋ ne, aniŋ Adama Barrow ko Adama ye a fail le, ɲiŋ tulu kuwo miŋ ye a loŋ ko pour i ye a business o contract o dii a la, Adama maŋ naa a dii a la, wo ye a dimi le. All right, wo bi jee le. Fulanjaŋo niŋ wo te jee, woto programme le dadaa ka jeemoo use ka a yitandi a la ko, m be dirty game le play la against UDP. Ɲaadi, Mod Sabally sue court baŋ, i si a je UDP nkoolu, diyaa kuyaa i bi taa Mod Sabally la kiitii dulaa le. Diyaa kuyaa i be tensionoo mammandi la jaŋ ne. So i si a je niŋ i mammanta, n si a loŋ m be i la jaatonkoolu muta la ɲaameŋ. Ɲiŋ fanaŋ si tara noo jee le. Ɲiŋ fanaŋ si tara noo jee le. So wo le naa n ko, n si n hakkiloo tu baake, Adama Barrow be problemoo miŋ kono, a lafita a bee laa la UDP le kaŋ. Bari UDP nte de, Adama le a faŋo dundi problemoo kono, bankoo diŋolu kaŋ faata a kamma. Bankoo diŋolu ye a yitandi a la ko, i ka miŋ fo n ye ko UDP, UDP, ɲiŋ te UDP kuu ti. Bari hani saayiŋ Adama maŋ sabari de. Adama be programoo le landi kaŋ, programoo miŋ ye a loŋ ko, a be UDP koolu provoke la le fo a niŋ i ye duŋ ɲoo la, a naa loo radio to walla television to, a naa a fo banku diŋolu ye, m maŋ a fo ali ye UDP nkoolu be n bankoo tiɲaa la. Adama be ɲiŋ ne kuwo to. So, wo le naa n ko, kuu fula le bi jee. Abubacarr Jawara ye bankrupt. A be alifaalu nenta jaŋ ne, Adama Barrow be deeriŋ. Musa Boto Saidy ye majilis alifaa bee neŋ jaŋ ne, Adama Barrow be deeriŋ. Dindiŋ meroolu futita jaŋ ne, siyolu bee baalu neŋ jaŋ, Adama Barrow be deeriŋ. Moolu loota Adama Barrow la platform to le, a faŋo be siiriŋ. Ka bula Mandinkoolu la, a diyaata i ye ɲaameŋ, Adama Barrow be deeriŋ. Je, niŋ i ye Adama Barrow neŋ, i ko wo mu crime wo le ti. Moolu ye Hussein neŋ jaŋ, i ye a baa neŋ, i ye a dooyaa, Adama Barrow be siiriŋ. Dindiŋ meroolu loota platform to, ka bula Hussein na ka a neŋ, Fatoumata Jawara, Hussein Dabo be siiriŋ. Fo i ka buloo kosi ka musique play. I be a fo la platform to ko a ka ke teŋ ne, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Adama Barrow be siiriŋ. Moolu loota platform to jaŋ ka taa media, ka faniyaa baa miira ka a laa Hussein Dabo alifaatoo kaŋ. Adama Barrow be siiriŋ a ɲaa kaasi. I te i arrest la de. Niŋ Hussein Dabo kaŋ faata, niŋ a ye miŋ samba police. Niŋ a ye i samba police, Adama Barrow ka call ke, a ka a fo ali i bula. I ka i bula i ka seyi suwo kono. Bankoo alifaalu, ali i lamoyi ɲiŋ na. Niŋ ŋa moo miŋ samba police, Adama Barrow ka call ke, i ka a fo ko, semboo bota santo le, ko ŋa a bula. I ka wo bula, wo ka seyi. Niŋ moolu ye Adama Barrow neŋ, i ka i arrest le. So ali ɲiŋ jiibee. Fo bankoo bi taa la noo teŋ ne baŋ? Adama Barrow ye dindiŋolu bula, i be bankoo alifaalu bee neŋ kaŋ. I ye a loŋ ka bankoo alifaa bee neŋ, wo nte UDP ti. Ka siyolu bee baalu neŋ jaŋ, wo nte UDP kuu ti. Ka bula siyolu la ka i neŋ, ka Mandinkoolu neŋ, i ye a loŋ wo nte UDP kuu ti. Bari Adama Barrow ka wolu bee tu jee le, a ka tara siiriŋ ne de. Fatoumata Jawara, a be nendiroo la waatoo miŋ, a be siiriŋ ne. A be siiriŋ ne, moolu be nendiroo ke kaŋ. So, wo bee maŋ ke tana ti. Wo nte UDP kuu ti de, Mandinka neŋo jaŋ, walla Suruwaa neŋo, walla Joola neŋo, walla Sarakule neŋo, wo nte UDP kuu ti de. Bari Adama be ka tara siiriŋ ne ɲiŋ bee ka ke. Fo ate faŋ ka naa wulaa ka loo a ka a fo ko UDP nkoolu le be nendiroo la, UDP nkoolu le be ɲiŋ koomaa ti. Adama Barrow, moolu bee tuloo be a la. I te UDP la ɲaatonkala audio bondi la noo, saka a la video, a ka siyolu le neŋ. Ali te a je la. Banku diŋolu, ali taa ɲinindiroo ke UDP la video niŋ a la audio la. Ko i la ɲaatonkoolu le be diyaamu kaŋ banku diŋolu ye. Walla Hussein Dabo ye mitiŋo le soto. Moo be diyaamu kaŋ wo mitiŋ dulaa. A be siyolu neŋ kaŋ wo mitiŋ dulaa. A be Adama Barrow neŋ kaŋ, a be a dooyaa kaŋ wo mitiŋ dulaa. Ali a audio bondi n ye. Ko Fatoumata Jawara ye miŋ ke, Adama Barrow be siiriŋ, buloo kosi, i ye misikoo play. So ɲiŋ bankoo te marali bulu, n te marali koto. N be ɲoo ɲaawali mansakundaa le bulu. Ntolu te maraloo koto de. Adama te marali la de. Adama be picnic le la n na palaasoo to. Adama be enjoymentoo fuuruŋo dammaa le la n na palaasoo to, miŋ maŋ nafaa soto. Adama be moo ɲaawaloo dammaa le la ɲiŋ palaasoo to. Adama be provocationoo dammaa le ke kaŋ. Wo niŋ naafulu tiɲaa niŋ kasaaroo niŋ ka moolu sisite, i ke ka paara le training puru i be moolu arrest la ɲaameŋ, walla puru i be tear gasoo fayi la moolu kaŋ ɲaameŋ. Wo le be Gambia mansakundaa bulu. Gambia mansakundaa maŋ tara dookuu la. Mansakundaa miŋ ka sii, président be siiriŋ, ministre be siiriŋ. I ka siyolu neŋ, i ka alifaalu neŋ, i ka buloo kosi i ye, i ka naa misikoo play, i ka a fo ka a tara kuma diimaa baa le fo, ŋa misikoo doŋ foloo. Siyaka Jaata wolu, Alikari Konte wolu, Adama Barrow wolu, Hamed Bah wolu, ministre be siiriŋ. Ali ka naa buloo kosi, ali ka naa misikoo play. Je, niŋ dindiŋolu ye nendiroo ke Banta, ali ka taa i arrest le. A be kolo ko, kidoo be ɲiŋ, dunta ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ. All right. Ɲiŋ tiɲaaroo bee miŋ ali ka a je, Adama Barrow ka UDP nkoolu le coodi wo la, ko wolu le ka wo fo moolu ye. Adama Barrow ka a je ko UDP nkoolu dammaa le be diyaamu kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, koleyaa le be jaŋ. Adama Barrow ka a je ko UDP nkoolu dammaa le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ka a je ko ate be bankoo la naafuloo tiɲaa kaŋ ne. Adama ye bankoo diŋolu moo fuuriŋ jiibee. A ka UDP nkoolu muta ko wolu dammaa le be ate la kuruyaa laŋ kenema kaŋ. Wo le na Adama ye a ɲaa tiliŋ UDP la. Woto UDP political party, ali si ali hakkiloo tu baake. Target le be laariŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a dundi Adama Barrow to le aniŋ mansakundaa. Wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ UDP nkoolu, niŋ i maŋ feere ke i la i ɲaatonkoolu la, i te tenkuŋ na. Bari i ka a mislead le, i ka a misinform le. Because UDP niŋ i ye i la ɲaatonkoolu muta, wo te kuu ke la UDP la. UDP wo be jee le doroŋ. I ye a loŋ UDP maŋ ke moo taa ti. UDP mu bankoo diŋolu la party le ti. Moo wo moo be ɲaatonkayaa la wo waatoo miŋ na, ite harijee to wo waatoo le ite be ɲaatonkayaa la. A maŋ ke NPP ti de, moo kiliŋ party. Niŋ Adama Barrow te jee, ali te taa. Niŋ a maŋ kodoo dii, ali te congress ke la. Niŋ a maŋ kodoo dii, ali te meeting na. UDP te wo ɲaama de. UDP la congress miŋ ŋa a bee ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, party maŋ bututu ke jee. Ali moolu ɲininkaa baŋ. UDP la ɲiŋ congress, party maŋ kodi ke jee de. UDP nkoolu faŋo le la kodoo bondi i la congress ke. N faŋo le n na kodoo bondi ka n na congress ke. Maa ke miŋ ka wo le mu, ntolu le taa mu ɲiŋ party ti, ntolu le ŋa party loo. Niŋ ŋa party loo, n ɲanta n na kodoo bondi la le, ŋa n na party balundi. Party mu bankoo diŋolu le taa ti. Bari ntolu te depend la Ousainou Darboe kaŋ de. Hani de. N maŋ Ousainou Darboe ke jee ka a ŋayibe de, walla ka a la naafuloo bee domo a bulu de. Ŋa Ousainou Darboe ke jee ka ke n na ɲaatonkoolu ti, n lafita ŋa a tembindi puru ŋa n na bankoo ye bo. Ŋa a je ko a si a ke noo le. Bari n te a fo la Ousainou ye i la kodoo bondi i ye naa UDP sponsor. Hani, UDP diŋolu faŋo le ka UDP samba. So ka wolu la ɲaatonkoolu muta ka a je ko wo party be faa la, i te wo party faa la noo. Moo kiliŋ party niŋ i ye i la ɲaatonkoo muta wo le ka faa. Partiilu jiibee minnu laata i kaŋ. Minnu laata i kaŋ. I la moolu maŋ soŋ laa le, bula le noo kaŋ. Wolu la parti taata noo la, a janjanta le. Wolu dammaa le naata ite kaŋ, i be bokosi, i be kodi ɲinoo la. Biriŋ i maŋ kodoo soto, i murunta. Hani saayiŋ parti maŋ loo noo. Kaatu itolu dammaa le taata ite kaŋ, i la moolu maŋ bula i noo kaŋ. So biriŋ i taata ite kaŋ, wolu kenseŋo le loota. Wolu le mu moo kiliŋ parti ti. Bari bankoo bee la parti ye miŋ loo puru ka bankoo ɲaajoo fita, Adama Barrow te wo janjaŋ na noo. So UDP nkoolu si a loŋ ko ɲiŋ targetoo le be laariŋ. Aduŋ ɲiŋ yeereroo miŋ bee be keriŋ, i be yeere kaŋ ne. I be yeere kaŋ ne, i be ɲaatonkoolu muta la ɲaadii le. Wo le mu ɲiŋ provocation ti, wo le mu ɲiŋ ɲaawaloo ti, wo le mu ɲiŋ baanendiroo niŋ nendiri jawoo ti. Ali a jiibee. Ok, niŋ i ye a jiibee, biriŋ i ye ɲiŋ meeting ke, fo i pareeta, ɲiŋ meetingo naata waaɲaari, itolu maŋ bo jee foloo ko Doctor Samateh niŋ députélu, NPP députélu, aniŋ NPP la ɲaatonkoolu be meetingolu ke kaŋ. Puru ka a je ko niŋ i ye Doctor Samateh kumandi dindiŋolu la faa la, i si Doctor Samateh faasaa. Komi wo le mu i si Doctor Samateh kuŋ kiliŋo niŋ Adama Barrow faasaa, bankoo diŋolu ye a, minnu diŋolu ye a loŋ ko i faata, ntolu minnu diŋolu be faa kaŋ. Ali ɲiŋ masiiboo jiibee de. Ɲinnu be kuŋo dammaa le, ɲinnu be i la interestoo dammaa le noo kaŋ. Saayiŋ bankoo diŋolu si duŋ niikuyaa kono. Ok, biriŋ i taata député buŋo to kunuŋ, m bee ŋa a je le Touma Njie, Banjulunkoolu la député, niŋ Fabakary Tombong Jatta be ɲoo la. A ka miŋ fo a ye a loŋ ne. Sidi Njie ye kumoo le fo miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Touma Njie député miŋ bota Banjul, musoo ɲiŋ, a ko Sidi Njie is lying, wo le mu a ye faniyaa le fo, a maŋ tooɲaa fo. Fabakary ko wo ye wo kumoo murundi a bota daameŋ. Touma Njie ko a ye n maŋ tara n na kumoo withdraw la, n maŋ taa la a murundi la a bota daameŋ. Niŋ moo ye faniyaa fo, m be a fo la a ye faniyaa le fo. Bari niŋ a ye tooɲaa fanaŋ fo, m be a fo la a ye tooɲaa le fo. Woto Sidi Njie ye miŋ fo, a ye faniyaa le fo. Fabakary Tombong Jatta ko, niŋ wo te wo kumoo withdraw la, ka muru wo kumoo, ka kumoo ɲiŋ murundi, walla a kana ɲiŋ wo kumakaŋo fo, woto wo ye funti député buŋo to. Touma Njie ko a ye ko, ministre député ko a ye ko, m be funti la député buŋo le kono. Bari m maŋ taa la n na kumakaŋo murundi, sayi la n na kumakaŋo kaŋ, miŋ mu tooɲaa ti wo le mu, a be faniyaa la, a maŋ tooɲaa fo. Wo ye a la jooraŋo le paaki wo le ɲaama, a be funti kaŋ. I ye a loŋ, n ka ɲiŋ ne fo ali ye ko Sidi Njie be ɲiŋ bankoo mala la le. Wo Sidi Njie kiliŋo kotenke a naata muruŋ a ko, banku diŋolu ɲanta Doctor Samateh apologize la le. Wo le mu ka a fo Doctor Samateh ye yamfa n ye, ŋa i tooɲee le. Ali ɲiŋ jiibee de. Moolu ka i la naamoo joo. Booroo ɲanta saŋ na i taa lopitaanoo to, boori te lopitaanoo to. Penkurulaŋo te jee, masiŋo te jee. Booroo ɲanta test la miŋ na, wo te jee. Jii buka soto la Banjul lopitaanoo to. Kuraŋ te soto la jee. Niŋ moolu wuluuta, i diŋolu be heat kono, wo le mu ka i diŋo baloo kandindi, wuluu kutoo. Kuraŋ ka faa, dindiŋolu ɲiŋ ka faa. Niŋ kuraŋ faata rek, niŋ a maŋ heat rek, dindiŋo ka faa le. Ok, ɲiŋ bee be mansakundaa la karoo la, mansakundaa le ɲanta mara la ɲiŋ bee la, mansakundaa la lopitaanoo le ɲiŋ ti. Ntolu ka naamoo miŋ joo, Adama be ka a samba lopitaanoo to ka ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ ka a ke jee. Kuraŋo maŋ ɲaŋ na faa la, jiyo maŋ ɲaŋ na manki la, booroolu maŋ ɲaŋ na manki la, masiŋolu ɲanta soto la le. Adama be ka ɲiŋ bee, aniŋ Docteur Sabata maŋ ɲiŋ bee saŋ. Ntolu la moolu, niŋ i ye problemoo soto, i ka yeloo taa le i ye a samba Senegal. N diyaamuta, n bataata, n kumboota, n bataata, ko n ka booroo saŋ faramasiŋolu. Bari n ka a je Adama Barrow niŋ a ka taa mitiŋo la, miliyoŋolu le ka duŋ wo ko, miliyoŋolu. Miliyoŋolu miŋ bee ka duŋ jee, wo si lopitaanoo la ɲiŋ jooraŋo bee saŋ noo, Gambia la lopitaani wo lopitaani, i si a bee supply a la. Bari Adama Barrow te jooraŋo saŋ na wo miliyoŋolu la de. Bari a si wo miliyoŋo taa testa campaign-o la, ka kumoo fo moolu ye miŋ maŋ soto puru ŋa lafi a la. Ok, n diŋolu be faa kaŋ wo le kono, i balanta boori saŋo la. Docteur Samata niŋ Adama Barrow marariŋ jee la. Sidi Njie ko n diŋolu ye faa miŋ ke, ŋa a fo Docteur Samata ye ko, i si hakoo boyindi n ye, ŋa ite tooɲee le. De, Sidi Njie ye ɲiŋ ne fo député buŋo to. Tuma Njie be a jaabi kaŋ wo le la. De, Adama Barrow. Sidi Njie maŋ a fo Adama Barrow niŋ Docteur Samata ye ko ali taa bankoo diŋolu baloo see. Bankoo diŋolu ye atolu taa dookuwolu la. Dookuwo miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta deliver la le, wolu ɲanta benefit la wo dookuwo le kono. Bari ali maŋ la dookuwo ke a ɲaama. Moolu diŋolu be faa la, booroo fele a maŋ soto. Boori kuruŋo be duŋ na. Atolu le ɲanta banku diŋolu baloo see la. Sidi Njie maŋ wo ke de. Sidi Njie ko bankoo diŋolu ye taa Docteur Samata baloo see. Ɲiŋ nte fitina mammandoo ti. Niŋ bankoo diŋolu le miŋ ti, wo député buŋo to, ɲolu te funti la jee, moolu be jee fandi la tebu, i be demonstration ke la. Ko, mansakundaa fele, i be bankoo diŋolu ɲaa wari kaŋ, i be provoke kaŋ, woto bankoo diŋolu ŋa funti ka taa demonstration la. Niŋ dulaa bankoo doolu le mu, i be wo le ke la kunuŋ. Bari Sidi Njie Jibe, a ye ɲiŋ bala firiŋo fo député buŋo to, a diyaata a ma, a bota bula, a bota motoo kono, a taata i la a la suwo kono, a ye kontoŋ taa siimanta daa saamata. I ye a loŋ, ɲiŋ ne faŋo ye n bala firiŋo semboo warandi. Moo ka kuu fuuriŋo ke banku diŋolu la. Moo ka tilimbaliyaa kumoo fo banku diŋolu ye. A ka naa funti a ka i miŋ kayira ka i laa, kayira ka tiɲaŋ. A ka kuntuŋ kuntuŋ, a ka taa ka domoroo ka ke motoo kono, a ka i laa, kayira ka tiɲaŋ. Ɲiŋ ne ye a taabu tilimbaliyaa niŋ faniyaa fo maŋ bo noo jaŋ. Wo Sidi Njie, n ko Adama Barrow ye ɲiŋ maŋ lafi la, a maŋ i kanu. Moo te bankoo diŋolu ɲaa wala la noo, i ka continuer i be i provoke la. Moo te bankoo diŋolu niyo toorandi la noo waati wo waati. I ko wo le be diyaariŋ ite ye, because semboo le be ali la. A buka labaŋ, a nene te labaŋ na. Ali labaŋo nene te ɲiiɲaa la. Ali labaŋo be kuu be ke la ali la. Ali bi taa fo ali ye faa. Niŋ atolu ye moolu je tilimbaliyaa niŋ faniyaa fo la. Niŋ i ye naafikoo je, Sidi Njie be bori la. So Sidi Njie le be ɲiŋ bankoo mala la. Ate le ka ɲiŋ programme wo bee dadaa. Ate le ka ɲiŋ programme tara bee kooma. Ŋa kendu teŋ, ŋa ke teŋ. A be Adama dundi la dinkoo kono, ate ye a miira ko Adama fanaŋ ka je le, a ye a muta ko a be looriŋ tintiŋo le kaŋ. Adama, i te looriŋ tintiŋ kaŋ de. Palaasoo miŋ bi jee, palaasoo miŋ jarata ali ye kuma manee fo la puru moolu ye lafi ali la. Palaasoo miŋ ye a loŋ ko a jarata i ka UDP-nkoolu tuumi. I ɲanta a loŋ na le ko niŋ i ye a je i ka wo bee ke, i te nte palaasoo ti. Minnu taa mu i be wolu le neenee kaŋ puru i si tu noo palaasoo to. Niŋ i be wolu neenee kaŋ, i be i neenee la niŋ tooɲaa la. Kana a bula faniyaa noo kaŋ. Kana i lamoyi faniyaa foolaa la. Kana i lamoyi naafikoolu la. I be i lamoyi la tooɲaa la niŋ bankoo la luwaa, i si a je bankoo diŋolu ye bula i noo kaŋ. Bari i be maraliŋ minnu la, i ka kumoo fo miŋ maŋ soto. I ye a muta ko n be i kanu la wo le kaŋ, i be i tiɲaa la, i be i faa la, i be i buutee la. I kana muruŋ koto ka i kaŋ ɲaawali, ka n provoke, ka a tandi n na ko, ali ɲanta nte le boloo see la. Je, ntolu ŋa ite taa dookuwo la, n ka i karafa joo. N ka i kontondi, n ka i siimandi, n ka i daa saamandi. N ka duniyaa kuwo bee ke. Ntolu la suula kuwo, Adama maŋ loo wo kaŋ. Adama ko ŋa a boloo see kotenke, n be faa la, n be buutee la. Je, Docteur Samata la maraloo kono, ate le maraliŋ Minister of Health la, ate le marata jaatakendeyaa bundaa la. Adama Barrow ye ate le ke jee, ka a londoo sala a be a samba la noo le. Ɲiŋ diŋolu la ɲiŋ faa niŋ boori kuruŋo miŋ bee be duŋ kaŋ, Docteur Samata le be a bee kooma aniŋ Adama Barrow. Kaatu ite be tundoo miŋ to, i ɲanta jee régler la la correct. Boori fuuriŋo miŋ ka duŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ a be n faa la. Docteur Samata daa bi jee le, Adama Barrow bi jee le, kaatu itolu le marata wo tundoo la. Minister wo minister marata i la tundoo la, i niŋ Adama marata jee le, kaatu Adama le ye i ke jee. Adama ɲanta ite jiibee la le ka i korosi. Ite fanaŋ ɲanta wo department korosi la le. Niŋ tiɲaaroo bi jee, i ye ɲininkaaroo ke, jamaa le be tiɲaaroo la, a be fannaa jamaa le. I ye a maarii bondi jee walla ali ye kisikisiroo ke. Docteur Samata maŋ wo ke. Then, woto Adama Barrow niŋ Docteur Samata bee le be maraliŋ ntolu la ɲiŋ na. A kono Dadi Buya, fo a ye faleŋo dii i la. You understand? Adama Barrow niŋ Docteur Samata bee le be marariŋ ɲiŋ na. Saayiŋ ɲiŋ diŋolu la ɲiŋ faa. Biriŋ ɲiŋ waaɲaarita, m be bii miŋ kono saayiŋ, dindiŋ 82, a siyaata wo ti le. Wo le faata. Bari Sidi Njie ye meeting kumandi kunuŋ ko, i niŋ NPP dipiteelu, ko dipiteelu fele ka Docteur Samata kumandi dipitee buŋo to. Niŋ i ye a kumandi jee, ali taa jee, ali ye a faasaa. Sidi Njie le ye ɲiŋ ke. Moolu diŋolu faata, moolu be kumboo la, moolu be woosii la. Bankoo bee be kamfaariŋ. Sidi Njai ye Doctor Sabata kumandi meeting la aniŋ NPP dipiteelu, aniŋ NPP la ɲaatonkoo doolu. Ka a fo i ye ko niŋ i taata dipitee buŋo to, Sidi Njai, niŋ Doctor Sabata ye a kumandi dipitee buŋo to, ali si a faasaa. Sidi Njai ye ɲiŋ ne fo ɲinnu ye, i ye ɲiŋ ne meeting, ka taa meeting banku diŋolu kamma. Wo dipitee fuuriŋolu minnu bi jee, moolu diŋolu be faa la, moolu diŋolu be kasaara la, moolu be deenaanoolu baadee la. Ali maŋ balafaa soto, ali ka Doctor Sabata le maakoyi, i taata wo meeting-olu la. Moo miŋ ye a loŋ ko, moo bee ye a loŋ ko naafikoo loŋ. Sidi Njai. Sidi Njai le be nakiriŋ Adama Barrow bala. Adama ye wo le ke moo kendoo ti ɲiŋ bankoo bee kaŋ. I ye a miira ko wo mansakee se kuu kendoo baara noo. Sidi Njai. Sidi Njai taata dipitee buŋo to kunuŋ. A ko bankoo diŋolu ɲanta a fo la Doctor Sabata ye le ko, ali yamfa n ye. Doctor Sabata, yamfa n ye. A ko ŋa a bolosee. Sidi Njai le ka ɲiŋ fo. I ye a loŋ kunuŋ ko ŋa a fo le, n ko ali ye ko ɲiŋ bankoo la problemoo, Sidi Njai le ye bankoo dundi problemoo kono. Ɲiŋ bankoo taata le fo n ko ŋa kayiroo soto le. Sidi Njai ye feeree bee ke fo a naata Adama Barrow bala, tiɲaaroo kumaasita. Sidi Njai le ye APRC teyi. Ate le ye Fabakary Tombong Jatta feere fo a ye a samba noo Adama Barrow yaa. A ye APRC teyi teŋ ne. APRC fele a farata teema. Sidi Njai le ye problemoo dundi UDP. Sidi Njai kiliŋo le naata koteke NPP miŋ Adama Barrow ye a loo, problemoo miŋ bi jee, Sidi Njai le ye a dundi jee. Sidi Njai le be marariŋ Adama Barrow la kuwo bee la. A ye miŋ ne ke, a taata naka a la musoolu la. Because Adama Barrow maŋ haaɲi Fatoumata Bah Barrow la, a maŋ haaɲi a la. A maŋ a control noo. A maŋ haaɲi a la. Fatou Bah Barrow ka maa ɲaameŋ, niŋ i ye a je ka a loŋ ko a be a faŋo le bulu. A buka advice taa moo bulu. Adama Barrow la, a buka i danku a la saka a si i lamoyi a la faŋ. So, Fatou Bah Barrow ka behave ɲaameŋ, a maaɲaa niŋ a fo kumoo niŋ a keebaaroo. Niŋ i ye a je ka a loŋ ko, musoo le miŋ ye a loŋ ko he don't listen to his husband. A buka i lamoyi a kee la. Anduŋ a buka i lamoyi yaamaroo la, a ka kuwolu ke a faŋo le ye. Because a ka maa ɲaameŋ, a be palaasoo miŋ to, makaamoo ɲiŋ kuliyaata ɲaameŋ. Niŋ a ka i lamoyi moo la, moo le ka a yaamari, a maŋ ɲaŋ na maa la wo ɲaama. So, niŋ i ye a je sistemoo jiibee, i si a loŋ ko a ka i lamoyi a faŋo la, a faŋo la miiroo a ka taa niŋ wo le la. All right, Sidi Njai miŋ be nakiriŋ a bala, wo te a kuu kendoo fo la a ye, wo te a yaamari la. Wo be miŋ ɲini kaŋ a ye wo le soto, n be palaasoo miŋ to ŋa tu jee. Naafikiyaa miŋ be a tinna ŋa tu jee, aniŋ neeneeri kuwolu n be wolu le ke la. So Sidi Njai be wo le ke kaŋ. A nakita Fatou Bah Barrow la. So a ye Adama Barrow overcome. Saayiŋ sistemoo faŋo be Sidi Njai le bulu. All right. Kunuŋ ko ŋa a fo le, n ko ali ye ko ɲiŋ bankoo pour ka tiɲaa ka mala, ka duŋ problemoo kono. Sidi Njai le be a tinna ɲiŋ bankoo be duŋ na problemoo kono. Sidi Njai le be a tinna ɲiŋ moolu be duŋ na ɲoo la. Ɲiŋ siikuwo miŋ bee ka a fo, Sidi Njai le ye a bee dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate le ye Adama duŋ ɲiŋ bee to. Fuloolu kumandi, fenkoolu kumandi, katantiŋ, Mandinkoolu maŋ lafi i la. Sidi Njai le be ɲiŋ bee kooma. Na wo Mandinka toyilelu niŋ wo beeyaŋolu, wolu naata a support, ali ka ali konti. Siyaka Jatta, Lamin Cham, Badembo by force. N buka lafi ka a too faŋo fo. N buka lafi ka ate too fo. Because alifaa le mu miŋ ye a loŋ ko, bii nte kunuŋ ne mu. Badembo by force, ate mu bii nte kunuŋ ne mu. Wallahi, niŋ n be a too fo la n ka malu le. Niŋ ŋa a too fo n na diyaamoo faŋ kono, billahi wallahi n ka malu le. A diŋolu si hakoo boyindi n ɲaa la. Bari a ye mistake le ke, ŋa a loŋ ko a nante bula la a kono koteke. Wo loŋ kaloo ka Mandinkoolu dooyaa fo a ka a buloo laa kunto. Ŋa a loŋ ko niŋ a siita a la buŋ kono a ka fo, a ka boloo seeroo ke le. All right. Waatoo ɲinnu le be nakiriŋ Adama bala. Sidi Njai be feeretoo bondi kaŋ jee waatoo miŋ na, a ye ɲiŋ sii problemoo le dundi. A ye ɲiŋ differentolu samba naŋ sistemoo kono. Saayiŋ wolu maŋ ɲoo moyi noo koteke. Saayiŋ Adama maŋ naa laa wolu bee la. A ye ɲiŋ Mandinka dindiŋolu bee bayi a bala. Sidi Njai be bankoo samba kaŋ teŋ. All right. So, ali si a loŋ ko wo planoo le be i bulu. N be Ousainou Darboe niŋ a la executive arrest la ɲaadii le? N be UDP la ɲaatonkoolu arrest la ɲaadii le? Woto saayiŋ n be keep on provoking the political party. I si a je ŋa i la moolu soto. Wo le mu n be continue la le ka i ɲaawali, ka i provoke. Because problemoo miŋ be Adama Barrow baa kono, Adama ka a je le ko UDP le ye a dundi wo kono. Hani, UDP maŋ a dundi wo kono de. Hani? Adama Barrow le be mariloo la. UDP ka Adama Barrow yaamari le pour a ye kuu kendoo ke, a ye loo kuu kendoo kaŋ. Adama Barrow niŋ minnu be mansakundaa kono, wolu ka Adama Barrow yaamari pour a ye loo kuu fuuriŋo kaŋ, a ye tiiɲaaroo ke. Because ɲaadii, niŋ ali ye a jiibee, Adama ye tiiɲaarilaalu niŋ suuɲaarilaalu dammaa le be mansakundaa kono. Moolu minnu ye suuɲaaroo ke fata ke ɲanta naa moo doolu ye mansara mansakundaa dookuwo la. Adama Barrow taata wolu tomboŋ kotek, a ye dookuwo dii i la kotek, anduŋ wolu ɲanta tara la kiitiyolu la. Moolu miŋ ye n fayi, ye n buutee, Adama Barrow ye i tu mansakundaa kono, a kana doolu murundi naŋ koteke. Saayiŋ moo ye suuɲaaroo ke, walla moolu ye moolu buutee i te dookuu la. I ye a je waatoo moo miŋ bee ye i foɲo, anduŋ i ye tiiɲaaroo le ke. Ok, moo miŋ bee ye i foɲo, anduŋ i ye moo buutee le ke. Adama Barrow ye wolu bee taa kuu mansakundaa kono la, a ye palaasoolu dii i la. Munnu ɲanta na kodoo joo la, a ye palaasoolu dii i la. Fo UDP le ye wo ke baŋ? Hani, UDP maŋ wo ke. Adama Barrow le ye wo semboo soto ka a ke, anduŋ Adama le ye a ke fanaŋ. Ok, niŋ i ye wo ke banku diŋolu la, banku diŋolu ye a je ko wolu le ye itolu la naafuloo suuɲaa, wolu le ye itolu buutee, i ye i faa. Victimoolu ye a je ko minnu ye i mantoora, hani saayiŋ wolu be systemoo kono le, i be joo kaŋ. UDP le ye wo ke baŋ? Hani, UDP maŋ wo ke. Ok, ɲiŋ ne ye bankoo diŋolu kamfandi Adama Barrow kamma. Niŋ minnu ye revolutionoo ke jaŋ fo ŋa bankoo taa noo i bulu. Wolu ko ntolu maŋ win, ŋa kartee fayi miŋ fayi a maŋ seneyaa, n maŋ win. Wolu ko Yaya te wuli la jaŋ. Adama te kalindi la jaŋ. Fo Adama taata kali Sénégal. Fo ŋa a borindi a taata Mali, ka naa sii Sénégal, ŋa a kalindi jee. Ɲiŋ bee Adama Barrow maŋ karaŋ noo ko banku diŋolu la deny a la right la, i maŋ a kalindi noo Gambia bankoo kaŋ. Fo a taata kali wandiyaa, nene maŋ soto duniyaa kono, n maŋ a je foloo. A foloota Adama Barrow la, ntolu la jaŋ, ntolu la Afrika dendiŋolu la, a foloota Adama Barrow la. Hani wo moolu miŋ ye wo bee ke Adama Barrow la, Adama ye wolu le ke moo kendoolu ti, a ye Gambiyanoolu ke moo fuuriŋo ti. Adama ka naa wolu taa kotenke ka i taa mansakundaa kono. Ɲiŋ keloo le be Adama kaŋ, a maŋ tara ntolu nte de, UDP nte de. Bari Adama ye ɲiŋ bee ke ko a ka UDP le ɲaawali. Adama ye ɲiŋ ke, a ko batu ŋa ɲiŋ ke, UDP nkoolu te kuu noo la jee. Adama ye ɲiŋ ke, a ko batu ŋa UDP nkoolu bayi, ŋa moo fuuriŋolu taa, i te kuu noo la jee. Wo nte kuu noo la jee, wo nte ntolu ti, wo nte UDP ti. Wo mu banku diŋolu la problemoolu ti. Because bankoo la palaasoo, i ka ɲinnu ke wo le to, bankoo la naamoo le ka i joo, a maŋ ke UDP ti. So Adama ka a je le ko, ate la maakaŋo niŋ a la diyaamoo niŋ a la feŋo bee ka taa UDP le kaŋ, niŋ ali ka Adama Barrow korosi. Niŋ Adama be diyaamoo la, UDP le be teŋ, UDP le ɲiŋ ke, UDP keta teŋ ti. Niŋ a ko a be dookuwolu la, i si a je ko, oppositionolu minnu maŋ tara dookuu la, UDP nkoolu maŋ tara feŋ na jaŋ, i be moolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, bari nte be dookuwolu la. So Adama la diyaamoo bee be teŋ ne. A la diyaamoo wo diyaamoo a ka UDP le fiinaari. So UDP be looriŋ Adama ye daamiŋ, nte maŋ a loŋ. UDP le ye Adama ke mansakee ti. Palaasoo miŋ a be jee, UDP le ye a sii jee. Bari Adama Barrow ka UDP le jawuyaa ka i koŋ, ka i tiɲaa. Ka a je ko moolu ɲanta ɲembu la i la le. No, moolu ɲembuta itelu la nak, moolu ye i koo dii itelu la, moolu faata itelu la. I buka doo faani wo ɲemboo nuŋ ka i koo dii i la. Wo kamfaa bee te ko UDP le ye wo sii i la. No, Adama Barrow faŋo le ye wo sii a faŋo la. Bankoo niŋ a la taranbuloo loŋ. Bankoo ɲanta naa la ruling ɲaa loŋ, a niŋ a la luwaalu loŋ. Adama ye luwaa tu jee, a ko a ka taa niŋ a la niidiyaalu la. A ye luwaa tu jee, a ko a ka taa niŋ a la niidiyaalu la. So ɲiŋ ne ye Adama Barrow tiɲaa. Ok. I be ɲiŋ ne fo kaŋ Adama Barrow ye ko, i be problemoo miŋ bee kono, i be suppressionoo miŋ bee kono, kabiriŋ America wo ye i wuure jee wo, kabiriŋ ɲiŋ, you know, kulloo miŋ bee be waaɲaari kaŋ wo, kabiriŋ feŋ wo feŋ be tiɲaa waaɲaari kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, UDP le be a bee kooma. So Adama Barrow fanaŋ, i be siiriŋ miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, ntelu be muŋ ne ke la noo puru ŋa UDP deendi? Ali te UDP deendi la noo. Adama Barrow ye UDP loŋ ne. So UDP la ɲaatonkoolu mutoo le be i bulu saayiŋ. N be i muta la ɲaadii le? N be muŋ dooliŋ ne laa la puru ŋa i muta? Adama Barrow liiroo sutata wo la de. Adama, i ka pati maa jaŋ, n maŋ a miira i ye a loŋ baake. Hani saayiŋ, wo ɲaatonkoolu miŋ be yeera kaŋ puru ka i muta, wo ɲaatonkoolu le ye ite la palaasoo semboo warandi. Ɲaadii? Wolu le ka a fo UDP nkoolu ye ko ali si ali ye tenkuŋ. Ŋa luwaa jiibee nuŋ, ŋa bankoo jiibee nuŋ, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, n kana bankoo tiɲaa. Adama Barrow kuŋ kana a tinna UDP nkoolu ŋa bankoo tiɲaa. Wo ɲaatonkoolu le ka UDP nkoolu yaamari. Wo le ye a tinna n be tenkundiŋ. Bari Adama Barrow, i be miŋ to, i ka i dundi miŋ to, niŋ i ye a ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, November 11 faŋo te sii la koteke. I ka November 11 miŋ ye a loŋ ko i ka a fo UDP nkoolu le be a kooma, niŋ i ye i la moolu muta, a be baayi la le. Niŋ i ɲabita i la ɲaatonkoolu kaŋ, i ye i muta, a te ke la koteke. Ŋa i muta, ŋa i soroŋ, i si a je, ŋa Gambiyanoolu kijoo farandi. I ye a loŋ, wo planoo le be i bulu. Ŋa i condition, ŋa i forcer, wo le mu ɲiŋ moo arrestoo ti, wo le mu ɲiŋ moo neŋo ti, wo le i la jeemu le mu ɲiŋ bee ti. Niŋ ŋa i muta, niŋ ŋa i soroŋ doroŋ, November 11 be baayi la le. Because November 11 Adama batandi baake le. All right. Niŋ ali ye a jiibee, niŋ Adama Barrow i ye a bula wo la, ali korosiroo ka kendeke. Adama niŋ mansakundaa be provocationoo miŋ na, wo le mu i be bankoo diŋolu ɲaawaloo miŋ na, i be bankoo diŋolu tooɲee miŋ na, mansakundaa niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu. I be bula kaŋ bankoo diŋolu noo kaŋ ɲaameŋ. Tiiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, bankoo diŋolu be kumboo la a la, Adama buka wo fo. Ali a jiibee de. Bari Adama Barrow si UDP provoke, ka siloo bee ɲini i ye. Niŋ i be fitina la ɲaadii le, UDP be bori kaŋ. Ka siloo bee ɲini, n be i arrest la ɲaadii le, UDP be bori kaŋ. Bari niŋ i taata fo i ye loo taŋ kaŋ, ite ye a muta ko i ye miiroo miŋ soto jee, wo miiroo bee fayi la le. UDP be i la baatiŋ, i la mansayaa be tiɲaa la. Niŋ i maŋ fata, i ye a loŋ moolu ye a fo i ye le i bataata, fata UDP la, Adama Barrow. UDP tu jee niŋ i la mansakundaa. UDP provoke tu jee. Bankoo le be marali ite bulu, taa wo bankoo topatoo, bankoo diŋolu le be kumboo la, a maŋ ke UDP ti. Fata bankoo, UDP nkoolu la, taa bankoo topatoo. UDP, wo le be i la mansayaa la njuru la ite. I la problemoo soto UDP nkoolu la. Ŋa taa doroŋ. Ɲiŋ bankoo bee mu UDP le ti. Ɲiŋ bankoo UDP le siyaata jee, Adama Barrow. Niŋ i maŋ fata UDP la, niŋ i maŋ mante, ite te sii la ɲoo la ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Ok. Wo le mu i be UDP la ɲaatonkoolu muta la ɲaadii le. I be UDP provoke la ɲaadii le. I be UDP tooɲee la ɲaadii le. Pour niŋ UDP nkoolu mammanta, i si a je buloo si sii noo i la ɲaatonkoolu la. Ɲiŋ ne mu Adama niŋ a la mansakundaa la planoo. I ye ɲiŋ ne dundi a to. Ali ka Sidi Njaay je, moo kurumbaa le mu. Sidi Njaay mammanta le koteke. Sidi le Yaya Jammeh dundi problemoo kono, a naata équatorial Guinée, a tu jee a naata. A be Adama Barrow fanaŋ dundi la problemoo kono wo le ɲaama, a niŋ a ye bori, ate naa, bari a maŋ a miira ate bi taa de. Hani ate si taa koteke. Sidi Njaay a be Gambia dundi kaŋ problemoo miŋ kono, Sidi te kana la de. Hani, so, ɲiŋ ne mu i la planoo ti. N be UDP provoke la ɲaadii le, pour i ye kamfaa, i ye funti. I si a je niŋ i funtita, i te a fo la Gambianolu le funtita de. I be a fo la UDP nkoolu le funtita, because hani ɲiŋ coalition progressive miŋ ye a loŋ ko i ko bankoo bee si funti 11-11. Itolu bi ka wo je ko, wo le mu concerning Gambianolu le ti, itolu ka a je le ko UDP nkoolu le mu. I ye a loŋ i be wo le try kaŋ UDP nkoolu le, bari i maŋ proof soto ko UDP nkoolu le mu. I te CDR kuu bondi la noo ko UDP nkoolu le be ɲiŋ kooma. Hani i te wo funtindi la noo de. Bari i ka wo le ɲambaasi moolu ye pour banku diŋolu kana funti. Pour moolu si sii, i si a fo yaara UDP nkoolu le be ɲiŋ kooma. So, janniŋ ɲiŋ November 11 be sii la, i be UDP provoke la le janniŋ a be sii la. I si a je UDP ye kamfaa, i ye funti, walla i ye demonstration ke, walla i ye funti, i niŋ i ye n na moolu muta ŋa taa stationoo to, niŋ n niŋ polisoolu dunta ɲoo to ka a ke big tension ti doroŋ, i si a je i ye n na moolu muta, i ye n na ɲaatonkoolu muta. Ɲiŋ ne be Adama Barrow bulu a niŋ a la moolu. Because hani saayiŋ Adama Barrow maŋ fata UDP la. I ye a tandi a la le ko, UDP nkoolu le be mansakundaa laŋ kenema kaŋ. UDP nkoolu le be mansakundaa la ŋayiboo bee landi kaŋ banta. Ɲiŋ miŋ bee be fo kaŋ, ɲiŋ tiiɲaaroo miŋ bee be fo kaŋ, Adama Barrow niŋ mansakundaa ka UDP le coodi ko, wo le ka a fo banku diŋolu ye ko, Adama Barrow be bankoo tiiɲaa kaŋ, a be bankoo la naafuloo tiiɲaa kaŋ ne, bankoo be koleyaariŋ ne. Itolu ko UDP nkoolu le ka wo fo. Baawo NPP nkoolu wolu maŋ baraka. Wolu ye fankaa i be fo, hani a be faa la i ka a fo le Adama Barrow, hiinoo kayiroo Adama Barrow. So ɲiŋ ne ka Adama deceive. So Adama Barrow niŋ NPP, aniŋ Adama Barrow la mansakundaa, Sidi Njaay wolu minnu ka a sukusuku, wolu ɲaa be looriŋ UDP le kaŋ, be ɲiŋ ɲaatonkoolu muta la ɲaadii le saayiŋ. Bari ŋa a miira, Mandinkoolu ka miŋ fo, liiroo sutiyaata toŋo la le. Liiroo sutiyaata toŋo la le. Niŋ planoo miŋ be ali bulu, wo le mu n be ɲiŋ ɲaatonkoolu muta la ɲaadii le, i si a je i ye i deyi. Bari ali ɲanta a loŋ na le ko, Yaya Jammeh, Ousainou Darboe niŋ UDP la ɲaatonkoolu dammaa le muta. Ŋa a miira wo waatoo le UDP semboo naata wara, hani Ousainou Darboe waatoo faŋo. Because biriŋ i ye Ousainou muta, ŋa ite jamfantuŋo tomboŋ, ite Adama Barrow. I la first meeting miŋ i ye a ke Gambia kono, ka taa banku rawunoo la. I be Kombo East, Kombo East, convoy be Brikama. I la convoy maŋ kuntu, i be Kombo East kono. Convoy maŋ kuntu fo Brikama. Ite Adama Barrow, i be looriŋ Brikama, niŋ Gunjur la turntable to. I la convoy be College, convoy doo be Kembujeh. Labaŋo la moolu ko i ka a miira moo nene maŋ faa. Anduŋ Ousainou Darboe niŋ a la moolu be sorondiŋ. So, ɲiŋ planoo le be ali bulu. Ok. Planoo miŋ be Adama niŋ a la mansakundaa bulu, aniŋ miiroo miŋ be Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bulu. N ko ali, ali ka korosiroo ke baŋ? Adama buka dadaari kuwo faŋo miira ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Adama buka kuu kende miira ɲiŋ bankuŋ kaŋ de. Komi bankoo diŋolu be miŋ fo kaŋ, aniŋ i be miŋ kumboo la, aniŋ i ka miŋ woosi, i la woosi daa, Adama buka a ɲaa faŋo tiliŋ wo la. I ka Adama koo dindi wo la le. Bari Adama Barrow faŋo le ye wo saabu, because ate le ye moo kendoolu baa, a ye moo kuruŋolu taa. A ka banku diŋolu le ɲaawali. All right. Miŋ be Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bulu, wo le mu, hani saayiŋ UDP kuwo le be mutariŋ Adama niŋ a la mansakundaa bulu. Hani bii UDP kuwo le be mutariŋ Adama niŋ a la mansakundaa bulu. Adama Barrow be ɲiŋ tiiɲaaroo miŋ bee la, bankoo bee le ɲaa be a la. Adama Barrow be ɲiŋ kasaaraloo miŋ na, bankoo la baluwo la koleyaa, bankoo diŋolu la ŋayiboo, bankoo diŋolu bee le ɲaa be a la. Bankoo diŋolu ye a je ko, ɲiŋ te UDP kuu ti, ɲiŋ mu bankoo bee la ŋayiboo le ti, komi UDP ka a fo ɲaameŋ. N be miŋ ke la kaŋ, a maŋ ke UDP la kuu ti. A bankoo bee la problemoo le mu. Ok, wo bankoo bee le dunta problemoo kono bii. Wolu be wo le kumboo kaŋ, because ɲiŋ moolu minnu ka faa, fo UDP le ka faa? Ɲiŋ moolu miŋ ka kuuraŋ, UDP le ka kuuraŋ. Ɲiŋ booroo miŋ maŋ soto lopitaanoo to, UDP le ye booroo mankindi lopitaanoo to. Hani, ok, baluwo la koleyaa ɲiŋ bankuŋ kaŋ, UDP le ye a koleyandi baŋ? Bankoo diŋo bee le ka i la naamoo je ka a dii mansakundaa la, wo mansakundaa Adama Barrow le be marariŋ a la. Feŋ te bankoo kaŋ, dookuwo te jee, n be faa la, n be buutee la, konkoo niŋ mindoo be n na. Niŋ n be wo fo la, Adama Barrow ka a ɲaa tiliŋ UDP nkoolu la, UDP. Ok, a ka a ɲaa tiliŋ UDP nkoolu la, ka bankoo diŋolu filindi. Adama ye a muta ko hani saayiŋ banku diŋolu be i lamoyi la a la le. Niŋ moolu ko ɲiŋ ko UDP nkoolu, niŋ moolu ko ɲiŋ ko UDP nkoolu. Saayiŋ, i korita wo la le, planoo miŋ be i bulu, plan B.